Цӕгат Ирыстоны ахуырады райрӕзтыл ӕрдзырдтой Рухстауыны министрады. Ныхас кодтой ног объектты арӕзтадыл дӕр. Фыццаджыдӕр уал хъӕуы социалон-экономикон рӕзты программӕйыл бакусын, сфидар ӕй кодта Уӕрӕсейы хицауад. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны программӕйы фӕлгӕты кусынц 64 мадзалы райрӕзтыл. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты арӕзтад, ног бӕстыхӕйттӕ фӕзынд Мӕздӕджы ӕмӕ Луковская станицӕйы. 230 ӕмӕ 105 бынатӕн рӕвдауӕндӕттӕ. Сывӕллӕттӕ рады нал лӕууынц Дачный ӕмӕ Ирыхъӕуы. 1100 бынатӕн дыууӕ скъолайы фӕзынд Дзӕуджыхъӕуы, 500 ахуырдзауӕн та Мӕздӕджы. Кӕронмӕ фӕвӕййы Цӕлыччы скъолайы арӕзтад дӕр. Беслӕны йӕ хуыз скалдзӕн ног рӕвдауӕндон 230 бынатӕн. Хъызлары сабитӕн уыдзӕн дыууӕ ног скъолайы къӕсӕрӕй бахизыны фадат. Бынат дзы уыдзӕн 500 сывӕллонӕн. Уӕдӕ Чермены хъӕуы ног ахуыргӕнӕндоны партӕты уӕрхъус ӕрбаддзӕн 360 сывӕллоны. Ногиры скъола та тагъд рӕстӕджы сцалцӕг кӕндзысты. Скъолайы бӕстыхайы ахуыр кӕндзысты Михайловскӕйы дӕр. Федералон бюджетӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой скъола, рӕвдауӕндон, уыимӕ ӕвзонг техникты ӕмӕ бӕстӕзонӕгты станцӕйы арӕзтадӕн Беслӕны. Иуӕй-иу мадзӕлттӕн ма хъӕуы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ агурын. Уыцы фарстайы тыххӕй республикӕ зӕрдӕ дары профилон министрадыл. Сӕрмагондӕй хъӕуы банывыл кӕнын скъола Дур-Дуры ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзар Беслӕны. Ӕппӕт фӕрстытӕм йӕ цӕст дары республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав.